Kengema Kalabari Assembly Government. Mingba be Ekweme Orumane. Saki mingba Borubu Sime na dein brake anga guluma na Kalabari Seme na Ogote Bomujolegi. Yeri mi emeke Olutonga bo yere Gabriel Prince. Ma studio me bo wa Kalaba na Upuala na Urelo yere Upuala bo. Engineer Inye Cotton Charlie Ken Amakre. That Ken the fourth. Una da Igbo Latin. Abalade Kengema Kalabari Sarom na Seme. Ngwa. Ke introduce bra kra be Igbo krama. Introduce bra kralabo. Yere alabo engineer Inye Cotton Charlie Ken Amakre. Ken Waredawo. Ini Grambo. Asi umankama bibi Igbo Latin. Ito ukube yana Kalabari Seme. Majisabila mabu Nigerian Seme. Ba amasore. Kengema Kalabari. Burba amasore. Te anike bua be boful. Awo me jara bu sopaga. Ngia bu bayne digi digi ya, tab bayne digi digi ya. Kuma digo Kalabari bu Kalabari wana ama Kalabari Kalabari. Sisi e bia ka gongo ya namso ke bina wana die. E gar kop ya naso. Fete ge braso yi bina wa pre. Ye wani ngba. Me pake okay. E ko be me sanga bara. Dei belema wana Kalabari no so. To abraso jonjo pre. Me burba be. Kunuma an pro. Ye wa mi me ke braso wana bo pre. Te wana ma me ke troko troko. Sisi kende kala. Kende ma Kalabari ram te ko be. Omno ko sumura ke braso jonjo ke. Jonjo pre Kalabari no. Trekrama bule time. Mikina bo 2023 kwami. Kuna mo buraka rufini in November 2023. Yes. February time finally resort. Calabar ni ba won ha better. Oduite. Oduite brote bra. Calabar ngi sa ngo. Sesa. Inde Calabar na mai nan kata seme. An sunubra. Yes, Kengema Kalabari. Kalabari gada. Mai nan gada ne. Ye ye bra Kalabari wan milan ure. Abe ke bra so ate ke Kalabari bi kurban. Because one bio bako dalata. Ba bi ke mai na trainer de. Amai na obe. Krisote be. Ko Dubai be nda kalome du ifante be. Kalabari sebo Kalabari. Asar me be wa. Ya. Wane du du me saki me brote. Asari kom na mai na go. Asari me ne bigi karwa ware beba. Karwa ware. O me na mai na go. Karwa ware me ne bigi amai na be ware beba. Da be ware o me na mai na go. An saki me bo na be ware me bo chairman or regent. Sako kete. Secretary. Miete war me kobri ware. Kobri de meni si enokiba. And most small lego up ma go yo me information in now. Te nokite mu election liba. Dan bu wini bo ana ma no elect. And bo ni ke si menji anoki process me menji. Wini yo bona bele sagela. Ane Kalabari ye. So mo ko diwi te bra me. Kalabari. Babiki da be war me dikie. Mo region so baka ore. Saka okay ba temi de Kalabari ni ba. Ba mai no iwa mai no ba kango asa. So Kalabari tenke puki. Wa kra kra me yete. Kra kra bo emu banate Kalabari ka troko. E ma kenge miete. Ana fiere mo wa me kwara me. Processes leading to or and ba me ma de wa mai na bo bo ame ma musake ya. O du wemia kuma kala kala yego yego rotan. Kuma eneme na kalome na ye wasa kuma induga. Moro ro ni ure. Because me me ba la bre ala bi abra ine kiro ko. Akatime amai nan gada me ba ka sake kuma. E yeri so. Iyi se bra sime or jen jumo jen mapu tra kute iyi sere te emi apu. Yeri da be wa ni mikra ibra amba asa. Ma na tra kuna te interest na puso emi. Ba na be do mi we dugo abre so. E pa kamara wa. Sara bo e no ko sma iti kon abini ure. Emi na odo. Ala papa yeso interest na ure. Eke aye ke ko tulu ma college bio. Ye ke ko tulu ma. Eke ye ke bigi bara so ye ke Diamond is Royal, I mean is Highness, His Royal Highness Diamond to be West. Ama ina of po sa ye ko tulu ma. Eke Bishop Kala Dogobo sa ye ko tulu ma. Eke wane minawo ke te brota ma ina we secretary. Ala Prince Dateme Amakiri Dateme wale do sa ye ko tulu ma. Sabai tuma bo sinya asi tuma bo de ayi ko tolma ko binyi ure ani ngba ke bra so kala bara me eni ngom ye gbola sinyi bi go bro that me ake bra so te kala bara knowledge da impact te so e me te kala bara me mis ma to se so se wa te do ke imbre tu we tala be o ye ke tolma bo so ni na ure that o imbre mungo and we so asa kala bara. Good luck, maita people. Kalabar ma amina. Yes. Atara. Banya kalai. Ndio kubi tena kalabar. Yes. Wada amina atala ande udeke ba mem. And so by integration and assimilation in as position today in your Calabar. On the bello and the bello in your Calabar. It's made a number of years in Calabar land. So Calabar. What begin marriages, intermarried land. So in the so Calabar. Come on. Very many paka come on. Maybe you go see him very. So I'm giving back because Calabar brand. Borrow maso or go to Moso, Calabar not shed man. Any part of Calabar kingdom. And the Calabar so see again, but also me. Come on, borrow men be of Europe the Calabar to map. For whatever condition, quote, Calabar will rise against such individual or community. And member a message may pass out to every town and villages in Calabar. Why be mina so? They come and so one mina. Tell one na angabu miela. So in the so Calabar bama, Calabar say. Me Calabar bam, me Calabar wa papa baby ke go there and go so abra for. Wa bare ye ke tibia. But also my Calabar will shed one on the land. So dey no abi no could be made up because Calabar para. But also na ke tibia. Wa bi ba do go bia wa elem we ni mate boro dai go. But also bari yema wa ba boro ke bia me ne boro. Mi ala mo. Upela yes. Mejo iye amana o gadame dunia wa atumi boro na magna sense ake. E upela o Diamond to be West na ike Bishop Kala Dobona se su ekwemebo iniso ina amana gadame sar muno iche che che imete sakle ne resi bosu. Kanga makala wala gote ne resi suye. Ja abraswa ye tolma ege education development ke Calabar musu and mena ala mata siamona mena batu meta siamona ena ma yana usa ayesute me digo Calabar bra ake sure bote sarta nabo ane imbreto ala papa ye Prince Zaman ori aye ko tolma te ori so to mo sote. So I began now so interest in our and about how development and education development I get Calabar sute will be so and go benefit. Osi na mada na bibola kwa sanani. So the so served and you know. Angana bo. Calabar na atatu man egbana na ime. Angana bo ekwa bra bra. Wana lawo iti abali mese meba. Ndani ni bibu. Yes. Kanga makalabari. Me Calabar na Atala ne de ke ma me. Wa paka bra. Customary tenant, they are customary tenant to Kalabari. And Ismail Latebra, by assimilation and integration in your Calabar now. And what people say so, a people say so, Bibi, Calabar, Borabubu, Calabar, or Calabar, or Siakuba, one in Boring Borda. And the begin, Mogo Alajasari, Ediabal, since imagine that we saw Braswate in the back, in the Mesa. Asari, one or two of it, Ediabal, maybe I'm going to be a fool. Wakara kra dugar kuma. Moko rofori nana. Wana mamengba u grosso bramambia. And on sakmebo some months past. Ama muska kalabala fante. Edra mi musa mi bo kidnap day, mi esete, mi bo bate, and so on and so forth. So asari be wana toro go. So mok mengba wana bina budeka wana san jentena ni mura. Freely. Borosi na kidnap. So wana ni na ogebo bi mina sote brame. Mbari bala bala. Calabar plus Spilma and to men of course, Calabar will rise against whoever does that. One day Calabar so John Baba, one is some John Obama, we be in a muscle. And a peace made them make studio man and grand propagate here. So I may take up my Calabar bed. As I will be me on the food. Oh, many see me, come on. Oh, one of well, come on, I mean out. Many see me, come on, what are I'm so on a pocket, you go up and you. Tom yes, and so was the on below. Or was a can call now? Oh, below. Begin. Or major man game, but for now, I'm yes, you good. Baros Baros is a or name of me, what day and a Calabrama. Yamana, me. Eko besu saki. Eko mane mete sakila. Saki memba. Borbus mete. Anga bulu kalabari. Ne ko membe. Moko. Eko me conclude bro. Ndike meme sokote duwa. Kalabari se mo borbi fi borbus me anga bulu man. Very here. Kenga makalabari. Kalam nasa. Wanda Calabar, oh, going to border. Calabar, ni ama pakai siapa pakai, siapa buat, kita pakai, ama apa kita kilang faham dah. Ni nama fite, bayar apa, apa boleh sekian wasak. Omang apa kau mieso, omia apa kau mieso. So borbus meme, ani mengangga so di bukal tungkri berada, meme mau banggia buat apa? Ya wajuan jual belema. Ya wajuan jual bofkan. Teda, wana dawa cotton. Chali ke na mak. Amak ngadang musmare seni krambo smare sa. Mi wa kala bare se ko bi. Kemenje ansaki arona ko ngada dukto na menje. An bugu malabe mi ay semen ba buye. An money labe mi obigi moye ba. Ama yana kuma lega arrangement so. Men ba dugu kala bare bare. Ama yana kala bare bugu lege tebe. Bakana ma yana kondo bara lege. Mona man ama yana or ama bara lege. Ane lege ba. Wase ko bri mona ngal boy ko yo. Orane chama ama yana kala bare chama. So ani mi tewani ngani mi o gorama. Bugu mi ganga lege ya. And mena seme Tobias wamwe. Tobias wamwe. Yasa emergency se ko ba balance wamwe. Jene ya no na mo me sangama. That across. So amutu aseko emergency ke mutu. So pos me kalabari sisi you are goru smete. Mengba yarbo pana da ngada pana be. Me mane da cotton na da keni amada se nkan ko brebe amieke kalabari be ko brebe. Tewa gorbu smete ibi mina so troko mo. Ye osbo lak me lam. Yo si ama lak me lam. Yo si bol lak me lam. Wani ba mi enimite ibi mina so te belema e kalabari mo suba. Not mu jonjo fum jonjo ke si bradi. Sisi kalabari. O me okay. Te ibi mina so. Why ibi mina so troko mo. O mi ete.